25 pidaso ni Narra ang nakumpiskar sa sarong lalaking iligalista sa pigkondusir na operasyon kang Mobo Municipal Police Station, asing kan DENR Bicol sa barangay Laguna, Mobo, Masbate. Alas 3:50 nin hapon ka nakaliis na Sabado, Mayo 4. Basado sa impormasyon, sarong concerned citizen ang nagpaabot nin impormasyon sa otoridad, dapit sa mangyayaring illegal logging sa lugar. Sa pagresponde kan otoridad, digdi na tuminambad ang mga Narra na may sukol na 229.004 board feet na nagkakantidad ng 22,900 pesos. Mga kasi hindi naman natin maiiwasan na meron talaga. Kasi ginagamit naman natin ko, diba? Sa pagpapatay ng mga bahay o paggawa ng mga furnitures. So, kailangan lang natin na necessary permit sa DNR para at least maging legal ang pagputol ng kahoy. Sigun sa opisyal, Mayo man na naipresentar ng mga legal na dokumento ang sospek rason kan sa iyang pagkakaaresto. Kasong pagbalgar sa Section 68 kang Presidential Decree No. 705 o Revised Forestry Code of the Philippines ang kakaatubangon kan sospek na sa presente yaon na sa kustudiya kan otoridad. Code ay bawal po ang pagpuputol nito kasi preserve natin ito. At kung meron man na gustong magputol, kailangan merong kaukulang permit na ini-issue ang ating DNR para makapagputol ng kahoy. Katakod kaini, nangapoda naman ang otoridad na tulos na isumbong sa indaan mga siring na iligal na aktibidad. Nga niinian matuldukan na huli tadakula ang epekto kaini sa pagkaraot kang kapalibutan. Para sa mga baretang tatak Bicol, Mae Arango.